Bukan. Mana bagus, mana foto bagus, mana? Sabar di luar dulu, ntar suara lebih masuk gimana? Iya. Bang, ambil dulu chargernya, siapa tahu nanti habis. Horas, selamat malam banta ganupan. Horas, horas, malam nami. Iya. Selamat. Apa nih kunci ini? Mesti dikunci. Udah mau dimulai. Ya, madas panorang ni memang tadi jam ho. Ia tei tupa. Nah, lalu buka kita, lo. Horas, selamat borngin, banta ganupan. Borngin, borngin, Bapa. Hubani nasiam Bapa Pandita, Inang Penginjil, sonai homa hasoman majelis ganupan. Salam sehat selalu. Amin, amin. Oli pukka hita parsalamatan jam 7 lewat 10 tene. Paima semangat. Ya, alani bahat nai na lang masuk dope nti. Oh. Sipayung domma masuk. Iya. Lubang Buaya domma. Cililitan lape tarida. Tadi anak mana Pak Damanik domma do. Iya. Pak Silalahi. Cibubur lape dong. Na marsahap kan. Ya, au ganup ma au. Mewakili satu apa, mewakili ganup ma be. Iya. Na mamboan sermon lape ro, dong pe na lape ro. Panditanta mungkin agak terlambat, mamboan aha dope i Cibubur, mamboan PA ni wanita. Adong itaskon nasiam na mamboan hata sermonta? Au, sada. Oh, Pendeta Zeno sada tene. Ya. Inang Penginjil. Dong sada nari? Berarti pandita ai mamboan dua tene. Adong, adong. Pendeta Edwin. Oh, berarti. Domma tolu tene. Ya. Nari piga menit nari on nase angge parpudi pe pandita ai holi mandapoti lang palang hunga. Iya, iya. Tolu tene. Alani Wakil Ketua. Untuk tanggal 21 pakon tanggal 28. Tulang, buka mah, tulang. Tulang Wakil Ketua. Iya. Jadi na parlobei holi Bahan ni tanggal 28 Maret, ai ma ambilan ibuakkon Bapak Pendeta Jahenes dope ai, sibasaon Bapak Pendeta Edwin. Sadia parlobei, Pak Pendeta, tanggal 28. Ya, baru dope ai tanggal 21. Ya. Itu, Pit, udah dibeli ini, Pit. Maaf, Pak, mungkin informasi, alani salosei on adong kolegium hun na legan homa, itu minta tolong au bani Bapak Pendeta. Oke, oke, dear Pendeta. Jadi, banta ganupan, alani domma memang panorang ni domma jam 7. Bani tugas-tugas pe sermonta jam 7 do. Jadi anggo adong holi na parpudi, mandapoti ma hita ne. Tadi gua Jadi, enggak. Halani adong bahan holi sibahasonta, mungkin agak digantung. Apa hita holi sampingnya better. Jam 9 salosei ma sermonta. Tene. Iya. Jadi paima ipungkah hita parsermonanta, ase mandoding hita. Mandoding humbani Haleluya nomor 353 ayat 1. Ayat nasiam tene, baru buat baru tonggo. Marsora do Tonduy ni Tuhan ai, gati lang itangar, itulak do i. Sai tanda dosamu, sopotkon homa. Air soda. Holong do ateni, isasap do in. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma tongtong sombah nami hu lomomu ale Tuhan Naibata. Halani mangahap do hanami Tuhan, idop pakon holong ni atemu hubannami tarlobih das hu panorang ni borngin on, iring-iring itogu-togu Ham do pargoluhan nami. Sonai homa Tuhan, ibere Ham do panorang na madear hubannami. Ibani borngin on Tuhan, sihol hanami mangadokkon sermon nami, saresort GKPS Cililitan. Ase hu Bamu ma Tuhan, anusukkon nami acara nami on, mulai mamungkah holi sampe salosei. Hubani hasoman nami Tuhan na lape masuk hubani acara nami on, ase hanami tongtong mangujur sidea. Sonai homa hanami haganupan Tuhan, marpasu-pasu ma Ham hubannami. Tarlobih Tuhan, hu Bapa Pandita, pakon inang penginjil nami, na sihol mamubahon sermon nami on, tongtong ma tong mangajari Tuhan, mambere hikmat. Ase marhitei Tuhan parsermon nami on, makin toguh haporsayaon nami, makin boi hanami marsaksi Tuhan, demi pelayanan nami makin madear hu lobeian ni ari on. Tarpuji ma Ham Tuhan, ondos Bamu ma hanami haganupan, sonai homa acara parsermon nami, ibagas Jesus Kristus martonggo hanami. Amin. Ya. Jadi ase pungkah hita ma parsermonta, ase ondos ma hubani nasiam, nangkin ai songon na hata sekretaris, na parlobei tangkas hita hubani untuk tanggal 28 tene, tanggal 28 Maret. Ambilan Psalmen 31 ayat 8 sampe 16, baru sibasaon Lukas 19 ayat 28 das hubani 38. Ase ondos ma hubani nasiam bapa nami. Ya, terima kasih ma. Na tartangar do? Nah, Pandita, dear do. Oh ya, dear, makasih. Jadi buka hita Bibelta, Psalmen 31 ayat 8 das hubani 16, kitab Mazmur 31 ayat 8 sampai 16. Topik mingguan ijai sobut marsurak ma bani holong satia ni Tuhan. Bersoraklah akan kasih setia Tuhan. Domma ikirim hanami bahan on hubani pandita resortta. Ya. Jadi ibasa nami bani terjemahan bahasa Indonesia Mazmur 31 ayat 8 sampai dengan ayat 16. Aku akan bersorak-sorak dan bersukacita karena kasih setia-Mu, sebab Engkau telah menilik sengsaraku, telah memperhatikan kesesakan jiwaku, dan tidak menyerahkan aku ke tangan musuh, tetapi menegakkan kakiku di tempat yang lapang. Kasihanilah aku, ya Tuhan, sebab aku merasa sesak. Karena sakit hati mengidaplah mataku, meranalah jiwa dan tubuhku. Sebab hidupku habis dalam duka, dan tahun-tahun umurku dalam keluh kesah. Kekuatanku merosot karena sengsaraku, dan tulang-tulangku menjadi lemah. di hadapan semua lawanku aku tercela, menakutkan bagi tetangga-tetanggaku, dan menjadi kejutan bagi kenalan-kenalanku. Mereka yang melihat aku di jalan lari daripadaku. Aku telah hilang dari ingatan seperti orang mati, telah menjadi seperti barang yang pecah. Sebab aku mendengar banyak orang berbisik-bisik, ada kegentaran dari segala pihak. Mereka bersama-sama bermufakat mencelakakan aku, mereka bermaksud mencabut nyawaku. Tetapi aku, kepada-Mu aku percaya, ya Tuhan. Aku berkata, Engkaulah Allahku. Masa hidupku ada dalam tangan-Mu, lepaskanlah aku dari tangan musuh-musuhku dan orang-orang yang mengejar aku. Sehingga jai ma dasni. Jadi on ma adong bahanni hita, lang huboto hansa screen lobei, tapi anggo lape ibasahon hanami ma tene. Oh, adong ma adong. Ya, jadi bengke nami, bersoraklah akan kasih setia Tuhan. Nah, parlobei, pengalaman adalah guru yang terbaik. Sintong do ai. Age bani bidang aha pe dibutuhkan orang yang berpengalaman. Pengalaman spiritual atap kerohanian ni parpsalmen Daud, mulai humbani haposoonni sebagai parmahan, das hubani manjadi raja ia, gok tumang do pergumulan ni goluhni. Ongga merasa disepelekan janah lang masuk hitungan ia bani keluarga, bani na sihol iminaki jadi raja. Idah hita do nongkan ai. Lang masuk hitungan ia, justru abang-abangni ai. Sebagai parmahan ia punya pergumulan menghadapi cuaca pakon binatang buas, laho manjaga ganup na pinarmahanni, ase ulang magou. Ia ongga berhadapan pakon si Goliat, berhadapan pakon Raja Saul na sihol mambunuhsi, alani soal kecemburuan atas keberhasilan mengalahkan musuh, pakon buei ope na legan tene. Jadi torih hita, sonaha hubunganni pakon ni si Saul, tapi alani menyangkut soal kepentingan politis, tanda petik, ini dong kecemburuan nongkan ai. Na paduahon, bani Psalmen 31 on, ai ma psalmen dalam bentuk tonggo atau peratapan. Ibasa hita nongkan ai kan luar biasa do, ibagas tonggo ratapan ni doruh-doruhni hubani Tuhan, patugahkon haganupan pergumulan ni goluhni, janah bani ganup pergumulan ni goluh on, Daud mambahen kesimpulan, ai ma aman dalam penyertaan Tuhan. Jadi on do i garis bold hanami, garis bawah hanami, aman dalam penyertaan tangan Tuhan. Lang adong na legan na boi iandalhon, misalni hagogohonni, kekayaanni, jabatanni, panglima perangni, pakon kuasani sebagai raja. Haganupan in lang mampu mangurupi pergumulanni ai. Pitah mangandalhon kuasa pakon hagogohon ni Tuhan Naibata do hansa, janah mambahen Tuhan Naibata gabe batu tempat perlindunganni, tempat pangarapan, tempat pangalopan gogoh na sangat luar biasa. Dibandingkon hita bani Psalmen ni Daud pasal 23 ai, Tuhan adalah gembalaku. Na patoluhon, marhitei haganupan pengalaman kerohanianni ai, itarik ma kesimpulan bani teks pakon konteks ni teksta on. Bahasa ia mampu bersorak-sorak, bersukacita, Halani pitah kasih setia Tuhan. Halani pitah kasih setia Tuhan. Tuhan Naibata peduli atap care bani ganup pergumulan hidup ni, baik dalam bentuk fisik nokkanai ai, psikis, sonai age dalam bentuk partonduyon ni, menghadapi lawan-lawan ni, tetangga ni, pakon kenalan-kenalan ni. Bahkan menghadapi pergumulan na borat on, songon na matei mando pangahap ni, songon barang na posah, bahat halak berbisik-bisik mangkatahon adong kegentaran dari segala penjuru na sepakat laho mambunuh Daud. Di torih kita maratapan pergumulan ni ai age pe sebagai raja ia. Tapi bani ayat 15, 16, das bai 16, Daud yakin. Daud yakin, porsaya sepenuhni hubani kuasa ni Tuhan Naibata, bahasa masalah hidup ni sekaligus pergumulan ni iondoskon sepenuhni hubani tangan kuasa Tuhan na mampu mambere solusi laho manolong haganupan pergumulan ni ai humbani tangan ni musuh-musuh ni na totap mangayaksi. Janah Daud yakin mampu, kuat janah monang ia ibagas janah marhite kuasa ni Tuhan menghadapi ganup pergumulan goluh ni ai. Pengalaman kerohanian ni Daud on ma homa iharapkon gabe teladan, gabe usihan banta laho menghadapi aneka ragam pergumulan ni goluhta, menghadapi bani situasi kondisi sondahan on. Boi marhite masalah COVID-19, boi marhite masalah ekonomi, masalah hubungan sosial, pakon masalah partonduyon. Bersama pakon melangkah rup pakon Tuhanta, ganup masalah na ihadapi hita pasti dong solusini. Janah mampu hita bersorak-sorai halani kasih setia Tuhan. Anggo Apostel Paulus kan, segala perkara dapat kutanggung dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku, nini bani Filipi ayat ini. Minggu Palmarum atap Lambei Gorsing paingatkon hita bani suasana pasion. Nah, penderitaan on boi gabe pegangan banta laho mandompakkon bagian ni pergumulan ni goluh na ihadapi hita, janah mampu hita homa bersorak-sorak halani kasih setia Tuhan na sonin banggalni. On ma ni uhur nami, tarima kasih Bapa, ipaulak hanami ma use hubani moderator atau peserta. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Pendeta Jahenos. Sonari lanjut ma hubani Pendeta Edwin. Iya, biar buka hita Bibelta, Lukas 19 ayat 28, 38. Ibasa nami jot tene. Parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Jadi dob ihatahon sonai, itoruskon Jesus ma mardalan, tangar be. Itoruskon Jesus ma mardalan laho tangkog hu Jerusalem. Jadi daskonsi Ia dohorhon Betpage ampa Betania, na bani dolog na margoran Jetun ai, isuruh ma dua halak susianni ai. Anjaha nini ma: Laho ma hanima hu huta na i lobeinima in, anjaha masukkonsi hanima, jumpah hanima ma tambat ijai anak ni halode, na so ongga iunduli halak. Ini tadi kenapa bisa itu enggak? Tanggali hanima ma ai, lanjar boan ma hujon. Jadi anggo adong na manungkun hanima, mase tanggali hanima in, hatahon hanima ma, na porlu do in bani Tuhan in. Dob ai laho ma na sinuruhni ai, anjaha jumpah sidea ma songon na hinatahonni ai bani sidea. Sanggah na mananggali anak ni halode ai sidea, ihatahon simada ai ma bani sidea: Mase itanggali nasiam anak ni halode in? Jadi ibalosi sidea ma, na porlu do in bani Tuhan in. Jadi itogu sidea ma ai bani Jesus, iampar sidea ma hiou ni sidea hu atas ni halode ai. Anjaha ipaondos sidea ma Jesus hu atas ni ai. Anjaha sanggah na montas ai Ia, iamparhon sidea ma hiou ni sidea bani dalan ai. Tapi laho manjumpahkon tuadan na i Dolog Jetun ai, mamungka malas ma uhur ni sidea na buei ai. Mamungka malas ma uhur ni susian na buei ai, ipuji sidea ma Naibata marsora na gogoh, halani haganup hagogohon na dob ididah sidea, nini ma: Na puji ma Raja in, na roh marhitei goran ni Tuhan. Dame do i surga, anjaha sangapon ma i babou. Ai ma dasni. Ya. Dear irik-irik hita na basahon fotokopian na dob pinaondos hubani panditanta. Iya. Mingguta Minggu Palmarum lambei gorsing. Botoh hita do lang piga dokah nari manaron ma Kristus. Tapi lambei gorsing na sinobut ijon boi do manggambarhon malas ni uhur, olob-olob. Ase boi do tubuh sungkun-sungkun ibagas uhurta. Mase ibuei hita marmalas ni uhur, hape parmisir ni Jesus hu Jerusalem, laho manggoki misi na iondoskon hubani. Songon na piga-piga hali ipalumbani pasal sitarononni hubani susianni. Ondoskonon ma ia bani sipajo begu-begu, iapasi, ipahiri, itujuri, hona lonsing, ibunuh, tapi manggoluh bani ari patoluhon. Marmalas ni uhur bani Minggu Palmarum lambei gorsing, halani Jesus sirsir manjalo uhuman na sahira bani jolma, na sahira banta hinan. Ai ma pangkophopon banta, lang patut hita marmalas ni uhur, lanjar pasirsir diri manjalo holongni ai, songon malas ni uhur olob-olob ni sibuei ai. Tambahan otik, bani piga-piga gereja anggo Minggu Palmarum, dong be ma ijolom ibagi bulung palem tene. Ai ma tradisi bani piga-piga gereja. Iya, bani paduahon, padomu hita GM pakon TM. Topik mingguan nongkan domma ipatorang panditanta tene. Marsurak bani holong satia ni Tuhan. Taur-taur Hosianna, na puji ma Raja in na roh marhitei goran ni Tuhan. Jadi, boi do ibasa hita bani na tolu evangelium nari, Matius, Markus pakon Johannes tene. Halani haopatsi do manobut parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Satia do Tuhan bani holong ni banta pardosa on. Ase balosi hita ma hasatiaon ni Tuhan in, marhitei hasatiaonta mandalankon mangkorjahon hatani in. Jadi kutip hanami jon adong doding, setia, setialah. Setia sampai mati seperti Tuhan Yesus setia sampai mati. Apakah jawabanmu atas kasih setianya? Setia, setialah, setia sampai mati. Sekali setia, tetap setia. Lang ongga mose tene, tidak pernah ingkar. Iya. Itaurhon hita tetap ma Hosianna, komit, tidak pernah berubah. Na sobut on, lelang piga dokah nari kan, marubah do hata Hosianna ai. humbani piga-piga na mangkatahon sian na gabe parsilangkon. Tuhan Jesus misir hu Jerusalem laho mangkobaskon horja sipatupaonni, janah patalarhon dirini raja ni Israel, na dob isobut Nabi Zakaria. Proklamasi na laho sipatalarhon ni Tuhan Jesus i Jerusalem, ai ma proklamasi na marpasion. Ai ma holong ni uhurni na sirsir mangkophop, na sirsir manaron, laho mambere haluahon hagoluhan bani jolma. Nini Martin Luther satorap, Jesus roh sedo songon raja na marsinjata mangajamkon hagogohon dunia. Tapi songon raja parpintor na toruh maruhur, janah siboan dame. Raja na sangap do ia, hasangaponni ibagas toruh ni uhurni, anjaha toruh ni uhurni ibagas hasangapon. Na porlu bani Tuhan in do in. On do, anggo adong na manungkun nini Tuhanta hubani susian ai, mase tanggali. Tarida do hasirsiron ni susian ai mandalankon suruh ni Tuhan ibagas ketulusan ni uhur. Dihut mangkobaskon horja na sihol horjahon ni Tuhan Jesus. Lang pala adong komentar ni sidea, isuruh laho, aha ipesankon Tuhan Jesus, ai do ihatahon. Aha na itonahkon Tuhan Jesus, ai do ihorjahon. Jadi ai do ihatahon hubani simada halode ai. Janah simada halode ai pe sirsir do mamberehon halodeni, ai na porlu bani Tuhan in do in. Sonai ma ididah hita marhitei teksta on, marhasirsiron be mambere diri, pikiran sonai homa ge sinadongan, baen haporluan bani horja ni Tuhan in. Bani pargoluhonta sondahan on, tontu malas do uhurta anggo ipalar Tuhan ope gogohta, sinadonganta, goluhta, baen haporluan ni Tuhan in. Tontu haganupan in ibagas ketulusan ni uhur ase tarmulia Tuhan. Ai do nongkan ai ase na sobut bani Minggu Palmarum on marmalas ni uhur. Halani ipalar Tuhan in ope hita gabe suruhanni, age na dong banta pe pakeonni bani horja na porlu bani Tuhan in. Na parpudi Jesus mangajak halode simbol hadameon. Ma gati tangar hita tene. Ai raja dame do ia. Siboan dame na toruh maruhur. Mangajak halode patubuhkon parrohni ai mamboan dame, anti kekerasan. Sikap ni si buei manjalo parroh ni Jesus ai ma marhite na mangamparhon hiou. Ya, anggo pembesar, na gati ididah hita permadani tene. Deba managili ranting. Ai ma hataridahan ni malas ni uhur sirsir mamberehon na dong bani mangkamalaskon parroh ni Tuhan Jesus na isambati marhite taur-taur Hosianna. Ulup-ulup do on mangkatahon, Tuhan, urupi hanami, pinuji ma na roh ibagas goran ni Tuhan in. On ma sora ulup-ulup, puji-pujian bani Raja Parmonang, parpintor janah siboan dame. Ase taur-taur pujian ma tongtong luarta, tarida bani abakanta, halani Jesus na dob mamintori hita, janah mamboan dame, ase manggoluh hita ibagas hapintoron pakon dame. Hosianna. Ai ma na boi pasirsir hanami, na ondoskon ma hubani moderatorta use. Terima kasih ma. Ya, terima kasih hubani nasiam pandita nami. Halani baen hita on ni sermonta on dua sesi tene. Jadi sesi na parlobei on, ai ma hita sihol nongkan ai ma untuk na ambilan pakon sibasaon humbani Psalmen pakon Lukas. Ai ma lobei bahas kita, holi mangihut sesi paduahon ai ma untuk ambilan pakon sibasaon tanggal 21. Jadi domma ipatorang pendeta nangkin ai marhite penjelasan, atap adong dope humbanta na sihol manambahi untuk memperkaya pakon na sihol manungkun, atap adong na hurang jelas tene. Ase bere hanami panorang, dipersilahkan hubanta ganupan. Ya. Atap langsung ma lobei basahon na 21, Tulang? Ya, anggo domma ro tongon. Iya. Boi anggo langsung kita lang paling hua. Cuman Pendeta Jahenus sori kan jam 8 kan sihol permisi. Iya. Boi dear, ase langsung kita homa hubani perikop tanggal 21 tene, pakon ambilan pakon sibasaon. Ase ondos ma hubani Bapak Pandita pakon Inang Penginjil. Iya. Dear Bapa Inang, parlobei tangkas hita untuk ambilanta di minggu on, ai ma tarsurat bani Heber bindu 5, mamungkah humbani ayat 5 das hubani 10. Sonon ma hata ni Naibata. Sonai do homa Kristus in, seng Ia pasangap dirini gabe sintua ni malim, tapi Naibata do, na dob mangkatahon hubani, Anakku do Ho, sadari on do Ho hutubuhkon. Bani ianan na legan homa ihatahon do, malim do Ho ronsi sadokah ni dokahni mangihutkon orde ni si Melkisedek. Sanggah jolma Ia, igalangkon do pangindoanni ampa elek-elekni marhasoman doruh banggal ampa iluh hubani na boi paluahkonsi humbani hamatean. Anjaha itangihon do Ia, gabe maluah humbani habiaran ai. Age pe Anak Ia, iguruhon do pambalosion marhitei na tinaronni ai. Anjaha dob gabe gokan dear Ia, jani bona ni haluahonsi sadokah ni dokahni do Ia bani haganup na mambalosisi. Igoran Naibata do Ia malim, mangihutkon orde ni Melkisedek. Ai ma teksta. Ya, ate boi share screen bani sekretarista? Anggo lang ase. Ya, yang hantuk kan. Oh ya, ya. Ya, dear Bapa Inang, irik-irik hita. Judul ni baen hanami domu hubani judul ni perikopta, bahwa Kristus do sintua ni malim na tongon. Parlobeini, das bani panorang on totap ope gabe perdebatan pasal ise panurat surat Heber on. Ketidakjelasan penulis ma mambahen agak hun dokah masuk bani kanon Perjanjian Baru. Humbani judul banggalni jelas do surat hubani halak Heber. Tapi goran ni panulis lang isobut, janah sada halak teolog pe lang adong secara langsung menghubungkan on hubani apostel Paulus. Anggo Origenes mangkatahon, hanya Tuhanlah yang tahu siapa penulis surat Ibrani ini. Bahkan Clement hun Alexandria mangkatahon si Paulus. Anggo Tertullianus manobut goran ni si Barnabas na gabe pangarangni, janah anggo Hieronymus mangkatahon terserah siapa saja, na pasti lang Paulus. Bahkan Luther ampa Calvin mamastihon bahasa lang Paulus na manuratkon on halani lang mencerminkan pikiran Paulus. Jadi masih boi masuk hu kanonisasi Perjanjian Baru. Bani awal-awal paima ibentuk Bibel songon na itanda hita sonari, kitab Heber on domma terkenal ampa iharosuhkon gereja-gereja panorang ijia. Ai do ase bahat usul ase kitab on maningon masuk hubani Perjanjian Baru, janah ipamasuk hubani kelompok surat Paulus, age pe lang Paulus na manuratkon on. Artini boi hatahonon parmasuk ni surat Heber on hubani Perjanjian Baru ai ma halani keagungan ni surat ai sandiri. Surat Heber isuratkon hubani halak Kristen Jahudi, na sedang mengalami penganiayaan ampa keputusasaan. Penulis berusaha memperkuat haporsayaon ni sidea hubani Kristus marhite na patorangkon keunggulan ni Kristus, marhite na mamake hampir 13 hali kata lebih baik antara Kristus marimbang malaikat ampa tokoh-tokoh bani Perjanjian Lama. Kristus do imam sejati, na gabe pembuka jalan anugerah atau jalan masuk hubani Naibata ronsi sadokah ni dokahni. On ma inti atap pokok pikiran ni surat Heber. Ise do Melkisedek? Bani bindu 5 ayat 6 isobut ijai, malim do ho ronsi sadokah ni dokahni mangihutkon orde ni Melkisedek. Aha do anggo isobut malim mangihutkon orde Melkisedek? Pasal Melkisedek boi do ibasa hita lebih terperinci bani pasal 7. Janah marhitehon ni pasal on ma hita berangkat sihol lebih memahami aha do na sihol ihatahon marhite ungkapan menurut orde Melkisedek. Imam bani bahasa Latin ai ma pontifex, artini pembuat jembatan. Jadi menurut pengertian on, imam bani pemahaman Ibrani ai ma na horjani membuat jembatan antara Naibata pakon jolma na mamake sistem kurban. Domma maseda persekutuan ni jolma ampa Naibata halani dosa. Marhite penyerahan korban do dalan ase boi itobus, ipulihkan persekutuan Naibata pakon jolma. On ma teori awalni. Tetapi kenyataan lape sempurna marhite penyerahan kurban bakaran ai, pemulihan hubungan antara Naibata pakon jolma in. Halani ai panurat Heber marpandapot perlu adong imamat baru ampa kurban baru na efektif, na berbeda pakon praktek na idalankon sidea sadokahni on, janah pandapot on manghunjuk hubani Jesus Kristus sebagai imam besar, na boi membuka dalan masuk hubani persekutuan pakon Naibata menurut orde Melkisedek. Gagasan on muncul humbani Psalmen 110 ayat 4 pakon 1 Musa 14 ayat 17 das hubani 20. Aha do bedani malim menurut orde Melkisedek pakon Aron? Melkisedek lang marbapa, lang marinang, artini lang memiliki asal usul. Bindu 7 ayat 3. Jadi pasal on memang tidak memiliki asal usul, ai do na isobut anggo bani bahasa Indonesia sehari-hari isobut ijai, dia tidak mempunyai keterangan. Jadi ini lebih lang marbapa, lang marinang, tapi bani bahasa Indonesia sehari-hari isobut ijai, dia tidak mempunyai keterangan apapun. Bahkan dalam bahasa Inggris ihatahon no record. Ai ma pasal Melkisedek. Nah, bukan berarti lang adong bapani, lang adong inangni, tapi anggo masuk hubani bahasa aslini isobut ijai bahwa dia tidak mempunyai keterangan apapun. Nah, no record ni. Jadi hal na lang lazim panorang ai, halani anggo bani halak Jahudi hampir dos do pakon tradisi habatahon. Asal usul hana ponting tumang. Age ididah hita bani Bibelta ibuka humbani panompahan nari, tapi Melkisedek hadir tanpa asal usul. Ijon ma na sihol iputar peraturan na sadokahni on bahasa na sihol gabe malim ai ma maningon humbani garis keturunan ni Aron atap Levi. Atap na sonaha pe ia, anggo domma keturunan Aron atap Levi, otomatis punya hak gabe malim. Watak, tingkah laku, ampa kemampuan lang iporluhon domu hubani tradisi garis keturunan on. Boi simpulhon hita, malim menurut Aron ai ma tergantung hubani garis keturunan, tapi anggo orde Melkisedek tergantung bani kualifikasi pribadi, siapa orangnya, bukan dari keturunan apa dia. Na paduahon, anggo ibasa hita bani bindu 7 sada das hubani 3, taridah do ijai ciri-ciri Melkisedek. Melkisedek artini raja kebenaran, humbani dua kata, Malak pakon Zadok. Ampa raja Syalom. Lang na botoh sadihari ia mulai adong, janah sadihari homa mengakhiri hamalimonni. Artini lang marbona janah lang marujung. Tapi hamalimonni berlangsung terus-menerus atau abadi. Anggo tradisi na berkembang i kalangan Jahudi, asalni hun surga. Artini, gabe bayangan Kristus Anak ni Naibata. Halani keunggulan ni on ma ase si Abraham pe mambere perpuluhan hubani. Ia do homa na mamasu-masu si Abraham. Anggo humbani aturan, halak Levi do na patut manjalo persepuluhan. Tapi Melkisedek pe manjalo ai do humbani si Abraham. Hunjon ma idah hita keunggulan malim menurut orde Melkisedek, na martudu-tudu hubani Jesus Kristus na gabe malim bolon. Pembuat jembatan penghubung antara Naibata pakon jolma na dob maseda halani dosa. Ia ma galangan na gokan dear, sempurna na sasintongni. Domu hujai hatorangan domu bani teksta Heber 5:5-10, na parlobei hamalimon. Tuhan do na mandilo baen hasangaponni. I atas ni teksta on domma ipatangkas sonaha hajongjongan ni malim paima roh Kristus, na ikaitkon hubani hamalimon versi Aron atau Levi, na pinilih humbani jolma, menurut garis keturunan, suka atau tidak suka, mamboan galangan pardosaon ni bangsa ai sonai age dirini na ibagas dosa ampa hagalekon. Janah sahalak pe lang boi mangklaim hasangapon ai bani dirini halani humbani Naibata do rohni ai. Sonai do homa age Kristus. Seng Ia na pasangap dirini, tapi Naibata do na manotapkon ampa malantik Ia gabe Anak hinaholonganni, ampa manotapkon Ia gabe malim sisadokah ni dokahni. Lang marperiode ampa ibatasi waktu hamalimon na ipondos Bani. Ia ma gabe siholang atau pontifex, laho memulihkan hubungan na dob maseda antara Naibata pakon jolma. Ibagas doruh-doruh, igalangkon do pangindoan ampa elek-elekni, ase maluah ia humbani hamatean ai. Ijon ma homa age hajongjonganta sonari na dob itotapkon gabe imamat am orang percaya. Naibata do na mandilo. Naibata do na mamilih parhitean ni halak na porsaya i dunia on. Sonaha do sonari hita bani na mandalankon pandiloonni ai? Bahat do sonari na mangklaim hasangapon ai bani dirini, kelompokni. Jabatan gereja gabe dalan laho mambuat sangap ni Naibata, iganti gabe sangap pribadi, keluarga ampa kelompok. Sebagai malim, maningon boi sebagai pontifex, pembuat jembatan, lang gabe pembuat tembok na menghalangi kehadiran sangap ni Naibata i tongah-tongah ni kuria in. Ai ma na binahen ni Kristus bani sitarononni, gabe korban, gabe jembatan penghubung, mambere pemulihan hubani hubungan na dob maseda halani dosa. Na paduahon, belajar taat atap pambalosi humbani tinaronni ai. Belajar dari penderitaan. Jadi bani bahasa Yunani mathein ampa pathein. Jadi adong permainan kata ijin, belajar itu mathein ampa menderita itu pathein. Bani pemahaman ni halak Yunani, sitaronon ai ma proses belajar. Jadi adong pengertian asa iangkat hanami pala dua kata na bani belajar dan menderita in. Tapi hampir rata-rata jolma menolak do anggo iparhadapkon ma bani sitaronon. Anggo boi ulang pala dong ai. Hape buei orang-orang sukses atau berhasil selalu dibentuk humbani bage-bage persoalan ampa tantangan, lang humbani berbagai kemudahan na idapot. Jesus pe ibotoh do sonaha boritni menderita, rasa sakit, ilonsing, itijuri, ihianati das na bani parsilangkon. Jesus marlajar humbani pengalaman on asa iahapkonni homa sonaha pangahap ni jolma in na ibagas sitaronon. Lang manulak ia, lang ibuka pamanganni, tapi ipatorut do dirini gabe sipambalosi ronsi matei. Jadi on istilah ni Jesaya do on. Pengalamanni on do homa na gabe teladan bani halak na porsaya das bani panorang pasal ketaatan pambalosion. Naha do pambalosionta sonari anggo tudu iparhadapkon bani situasi na manghimpit goluhta? Boi pe hita gabe sipambalosi atau taat? Sadari hita do bahasa pandiloonta sebagai halak na porsaya maningon do mamorsan silang. Sedo idilo untuk sukses, kaya, berhasil, populer, tapi idilo ase pambalosi na marbuahkon ganupan na isobut i lobei in. Ulang ibalik. Belajar taat atau pambalosi bani Naibata, ujungni ai ma Kristus gabe gokan dear, das bani kesempurnaan na sasintongni, janah gabe bona ni haluahon na sadokah ni dokahni, songon goran ni topik mingguanta. Renungan, tongkin nari masukanta ma Paskah, jadi lang kira 2 minggu nari, laho mardingat pambahenan ni Kristus na gabe pontifex, jembatan ai, baen haluahonta. Pambalosi do ia ronsi matei ase maluah jolma in humbani dosa-dosani. Marlajar humbani pambalosion ni Kristus on ma homa na gabe teladan banta ase totap boi gabe sipambalosi age sipata gok sitaronon ampa paruntolon. Tapi cara ni Naibata do laho mambentuk hita ase gokan dear hita, janah maruli bani haluahon sisadokah ni dokahni. Amin. Ya, langsung ma iondoskon hanami bani nang penginjilta. Tarima kasih ma. Masuk ma hita hubani sibasaon ari Minggu, ai ma tarsurat bani Jeremia bindu 31 ayat 31 das hubani ayat 34. Ibasaon hanami, nini sonon. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. Bahenonku ma padan na baru bani ginompar ni Israel pakon bani ginompar ni Juda. Sedo songon padan na hubahen bani ompung ni sidea, sanggah na hutogu-togu sidea, laho mamboan sidea luar hun tanoh Masir. Ai ma padan na niosei ni sidea ai, age pe Ahu tuan ni sidea, nini Jahowa. Tapi on do padan sibahenonku bani ginompar ni Israel. Dob salpu panorang on, nini Jahowa, nahkononku do titahku hu bagas ate-ate ni sidea, anjaha suratkononku do ai bani uhur ni sidea. Gabe Naibata ni sidea do Ahu, anjaha sidea gabe bangsangku. Lang be ajaran ni sada halak hasomanni atap saninani mangkatahon bani saninani ai, tanda ma Jahowa, ai haganup do sidea mananda Ahu, na etek age na banggal, nini Jahowa. Ai sasaponku do hajahaton ni sidea, anjaha lang be ingat-ingatonku dosa ni sidea. Ai ma dasni. Ya. Ya, hita ganupan, basahon hanami, ulang tonggor rupani barang togap ni badanni. 1 Samuel 16 ayat 7. Bani panorang Raja Josia, bani tahun 627 sebelum Masehi, ipilih Naibata do si Jeremia gabe nabi laho patugahkon harosuh ni Naibata bani bangsa na hengkeng maruhur. Boi basaonta i bindu 1 ayat 1. Nabi Jeremia domma itanda Naibata paima itompa ibagas partapaan. Nabi Jeremia idilo sanggah poso ope. Isobut ijai lang pandei ope marsahap. Tugas khusus ni Nabi Jeremia ai ma mampardiatei, mangumpat, manreongkon, parsedahon, mangagouhon, padearhon, ampa manuan, bani bindu 1 ayat 10. Tugas na borat do ai na niondoskon ni Naibata bani Jeremia. Tapi paima iondoskon horja ai, domma ibere Naibata panotap, bahasa lang tadingkonon ni Naibata ia bani haganup horjani. Paingatkon Israel ase mulak hubani Naibata. Ulang manombah gana-gana, ulang marnaibata na legan. Bani panorang ai titah, aturan, hata ni Naibata, lang be ibahen sidea laho pataridahkon sebagai bangsa pilihan ni Tuhan. Tapi isalahgunahon sidea do ai. Gabe sombong do sidea, anjaha itundalhon sidea do Naibata. Buei do penderitaan atap hamarsikon na ialami ni si Jeremia bani na padaskon harosuh ni Naibata, termasuk maningon tarbuang sidea hu Babel. Sihol uhur ni Tuhan Naibata ase bangsa ai mulak manadingkon hajahaton ni sidea. Ra sidea martoruh ni uhur. Buei do pengalaman ni Nabi Jeremia dob idilo Naibata. Ongga do Jeremia ipamasuk bani sada sumur na bagas. Ongga do ia itangkap anjaha iadili. Ongga do ia icaci maki. Jeremia lang mundur semangatni padaskon harosuh ni Naibata. Jeremia totap porsaya bahwa iurupi Tuhan do ia bani haganup horjani. Paima tarbuang halak Israel, domma ipagolpa Naibata sidea marhitei Nabi Jeremia ase martoruh ni uhur. Ra paubahkon uhur atap bertobat kembali kepada pimpinan Tuhan. Tapi lalap do hengkeng uhur ni sidea. Penderitaan marhitei na tarbagi dua harajaon Israel pe, sada proses do ibahen Naibata laho manyadarhon sidea Halani ai akibat ni dosa ni sidea, akibat ketidakpatuhan ni sidea bani Tuhan. Ipatalar Naibata do use holongni marhitei na ipadas hatani, ase mulak bangsa ai hubani. Bahenonku ma padan na baru bani ginompar ni Israel, pakon bani ginompar ni Juda. Age pe sonai hengkeng ni uhur ni Israel, holong do uhur ni Naibata bani sidea. Bani Psalmen 119, ipungkah humbani ayat 89 das hubani 96, isobut do na dob ibere Naibata bani bangsani, ai ma titah, aturan, hata ni Naibata, na tarsurat bani batu, marhiteihon ni na isuratkon ni si Musa, atap marhitei kertas gulungan sonai ope bani panorang ai. Na gati homa ilupahon anjaha ilanggar sidea. Tapi nuan nini bani teksta on, nahkononni ma titahni hubagas atei-atei ni sidea. Anjaha isuratkon ibagas uhur ni sidea. Tujuanni ase hata ai menyatu pakon goluh ni sidea. Janah ase totap idingat sidea. Sonai ma ibahen Naibata laho pataridahkon holongni ase mulak bangsa ai hubani Tuhan Naibata. Naibata do na berinisiatif mangkaholongi sidea ai. Halani tangkas do ibotoh Naibata bahwa tanpa manuratkon hata ai ibagas uhur ni sidea, urah do sidea lupa janah manundalhon Naibata, na berakibat hamagouan bani sidea. Ase holong ni Naibata bani bangsa ai, sedo dengan cara paturutkon sidea torus ibagas dosa, tapi dengan cara mangubah uhur ni sidea do. Ase itundalhon sidea dosa, halani dosa ai do mambahen hasedaon. Dua, marhiteihon ni na inahkon ibagas atei-atei janah isuratkon hata ai ibagas uhur ni sidea, mararti Naibata sirsir marianan janah riap pakon bangsani, halani Naibata ai do Ia. Marhitei hata ai ma Ia pabayuhon uhur pakon pingkiran ni bangsani, ase ulang be terarah uhur ni sidea hubani dosa, tapi tertuju terarah ma hubani Naibata. Mararti do ai Naibata sirsir mambobai uhur ni bangsa, ase ibotoh sidea aha do harosuh ni Naibata, ampa mampargogohi sidea mandalankon hatani. Marhitei na ibere gogoh lang be ianggap sidea Naibata, tapi domma gabe horja malas ni uhur. Naibata mangubah sisi pandang ni sidea. Na sadokah ni on uhur na rosuh mangkorjahon dosa, nuan marubah ma gabe na rosuh mangkorjahon hata ni Naibata. Hunjon ma gabe terbukti sidea sebagai bangsa ni Naibata. Marhiteihon ni na sonai, haganup sidea domma boi langsung marjumpah pakon Naibata, halani domma marianan hata ni Naibata ibagas uhur ni sidea bei. Artini, ulang be marsidalian halani hurang ni pambotoh, halani lang adong halak na legan mangajari, ampa alasan na legan gabe lang mardalan bani hata ni Naibata. Marhiteihon ni hata ai ma homa sidea boi marmalas ni uhur, halani hata ai marisi barita bahwa Naibata sirsir mangkasomani sidea bani haganup na masa. Tolu, hagogok ni padan ni Naibata bani bangsani ai ma marhitei kehadiran ni Tuhanta Yesus Kristus. Ia do hata ai, domu hubani Johannes 1 ayat 14. Na sirsir roh hu dunia on, gabe daging ma hata ai. Ase boi riap Ia pakon bangsani. Kehadiran ni Tuhan Yesus lang be pitah mangidopi halak Israel, tapi haganup jolma na tinompani do. Marhiteihon ni Tuhan Yesus domma isasap haganup dosa ni jolma, sehingga jolma in lang be iajari dosa. Marhitei Tuhan Yesus lang be adong batas antara jolma pakon Naibata. Halani dosa ai do na manirang sidea pakon Naibata. Marhiteihon ni daroh ni Jesus Kristus, ipaborsih do hauhuron ni jolma na domma irajai dosa, gabe tubuh ma uhur na bayu. Marhitei Jesus jolma in domma gabe tinompa na baru, na dob ipabayu, janah bangsa na dob ipaluah. Refleksi. Sirsir ma hita bani panorang on ibobai ikendalihon hata ni Naibata, ase ulang maseda goluhta. Hata ni Naibata ai ma Jesus na gabe daging, in ma na mangajari mengendalihon pikiranta sonai age goluhta. Taron Jesus do dosanta, halani ai tarsilang do Ia i Golgata, ase maluah hita. Halani ai martarima kasih ma hita hubani Naibata, na mambere hataNi, na laho pasintongkon pargoluhonta. Dua, marhitei na isuratkon bani hata ni Naibata ibagas uhurta, gabe tangkas ma bahwa rap pakon Naibata do hita mandalani ampa mandompakkon haganup na masa. Tangkas ma homa ibotoh hita bahwa ibagas panramotion ni Naibata do tongtong goluhta, janah tujuan ni goluhta pe domma ibagas rencana ni Naibata, ai ma haluahon ronsi sadokah ni dokahni. Halani ai, ulang be iparnaibata hita na i tanoh on, arta, jabatan, hapentaron pakon na legan, tapi tadingkon hita ma haganupan sagala bentuk gana-gana na i tanoh on. Tolu, judika artini luluhon ahu Ham Jahowa, pintori Ham ma ahu ale Jahowa. On ma pangindoanta siganup ari. Pangindoan on laho patotapkon uhurta, bahasa rap do hita pakon Tuhan bani haganup na masa. Halani ai, marunduk ni uhur ma hita i lobei ni Kristus, pokok ni haluahon ai. Amen. Ya, terima kasih ma. Ya, terima kasih. Banta ganupan, terlebih hubani nasiam, Bapak Pandita pakon Inang Penginjil, na dob padaskon perikopta bani untuk tanggal 21. Domma jelas hubanta ganupan. Opat perikopta ai tene untuk 2 minggu. Ase hubanta, hubani nasiam haganupan, atap adong na sihol manambai, marsungkun, ase panorang ibere hanami ibani situasi na parlobei on. Dipersilahkan. Ayo. Domma tamas ganup. Domma tangkas. Anggo domma tangkas, langsung tugah-tugah. Ya, sebelum hasomat tene. Ase ahu adong sihol sungkunonku otik humbani ambilanta tene Heber. Pasal goran. Tuhan Naibata na idah hubani Tuhan Jesus, bahat do ibaen goranni. Anggo bani Heber on, ibaen goranni jadi sintua ni malim atau malim besar. Baru sada panorang ihatahon do ia jadi guru. Sada panorang ihatahon do ia sebagai juru selamat. Ibani sada panorang ihatahon do ia sebagai raja dari segala raja. Nah, jadi bahat ni goranni ai songon hubanta. Panorang sadihari do na pantas pakeon bana sebagai raja. Alani kan ihatahon do, dialah raja dari segala raja. Baru bana do ganup guru hubani guru, menjadi guru besar. Ihatahon ia do sebagai malim besar. Baru ia do homa sebagai juru selamat. Pakon ia do dalan hasintongan. Ai ma goranni, bahat goranni. Nah, jadi ibani bahat ni goranni ai, sungkun-sungkun nami kan, anggo hita kan paling anggo pada sotonggo hita di dalam nama Yesus Kristus. Ipadaskon nami tonggo nami on. Nah, Jadi sadihari do ia pakeonta sebagai raja ibani pargoluhanta, sadihari do ia sebagai malim ibani bahat ni goranni ai tene. Ai ma humbani Heber. Baru humbani ambilan tanggal 24, 28, humbani Pesalmen kurang salah ai. Ai jai parpesalmen ibani tonggoni ai, ibani kesesakan ia, ibani paruntolonni, tangkas nangkan ai idah kita, dia dalam kondisi kesusahan, bile, difitnah orang, atau igasugam hasoman. Bahat do ialami ibana yang tidak enak ibagas pargoluhanni. Tapi ibani sada ai atau bana age pe sonai bahat ni paruntolon ibani, dia tetap yakin kepada Tuhan. Tenger do uhur hubani Naibata nini, ibani parpesalmen ai. Sungkun-sungkun nami, hubani pendeta nami. Base sonai tenger ni uhur ni parpesalmen ai, yakin dia bersama Tuhan, dia bersama Jahowa, boi iurupi bana humbani hasusahanni ai. Naha do tongon ase sonai benar-benar yakin. Aha do membana, aha do dasarni atau apa pernah pengalaman dia, ase betul-betul yakin bana sebagai parpesalmen ai, yakin dia akan Tuhan membantu dia ibani kondisi na sonai ai. Nai ma humbani nami, terima kasih. Itambai hasoman nami, malegan. Ayo, kunci Lilitan. Eng dong. Lubang Buaya. GKPS Lubang Buaya. Halani bahat perikopta on opat. Ya, kunci payung. Cibubur. Ayo, silakan, silakan. Nah do, sing dong. Ya. Nah, pendeta. Anggo sonai, ondos kanai mulai beban ni bere sumbayang. Oke, makin domma jelas, makin jelas. Kalau ini lape dong na masukun. Oh. Ya, rekam. Pencerahan. Oh, luput mah. Pencerahan. Ya. Ya, ya. Ya. Pasang rukun. Ya. Asi do. Ya, dia tertangar, Pandita. Tertangar do, tertangar. Tertangar, ya. Tertangar. Na parlobei ai ma humbani Psalmen 3 das hubani 16. Ya. Ia juga Psalmen sonaha biasa. Ija pergumulanni ai sangat-sangat berat sekali. Anggo ibasa hita humbani Lukas 23, tikki tarsilang Tuhanta Jesus Kristus. Do ai ma ni 31 on bani hatani bani parsilang. Ai ma na mangkatahon bani tanganmu ma huondoskon tonduyhu. Ya. Jadi Age pe igoran Psalmen 31 on Psalmen ratapan. Sasintongni ibuka do marhiteihon ni taridah do bani ayat 10 das hubani 14, ijai do pergumulan na borit ai. Ayat 10, maidop ma uhurmu. Ayat 11, bois do gogohku. Ayat 12, parmileian do ahu. Ayat 14, ihalupahon do ahu. Ayat 13. Ayat 14, sora ancaman do roh hubakku. Ai ma penderitaan ni parpsalmen on. Janah bani teksta parmulai ayat 8 pakon 9, janah ayat 15, 16 pangujungi ni teksta on. Ijai ma sasintongni malas ni uhur bani. Paboa Naibata campur tangan bani goluhni. Ya, ai ma nongkan igoran panditanta aman dalam penyertaan tangan Tuhan. Jadi iawali pakon iakhiri hubani sada keyakinan. Jadi atap masa dari goluhta on, yakin dan percaya ma hita Tuhan akan selalu bersama-sama dengan kita. Jadi menurut ulang be gorsing almarhum bani mingguta on, marsurak ma bani holong satia ni Tuhan. Ai ma humbani Psalmen, humbani Lukas 19, Jesus na masuk hu Jerusalem, hita ganupan, masuk do Jesus hu Jerusalem bani desa na kecil. Ai ma desa Betpage pakon Betania. Ya, na ija lang somal dalan ni hasoman ai anggo laho Jerusalem, dalan na legan do dalanni. Tapi justru bani dalan na sonai ai ipilih Jesus parmasukni laho hu Jerusalem. Na manarik banta bani Lukas ai. Ya. Artini, ibotoh Jesus do aha na i lobeini tarjadi. Tongkus ai na paduahon ai ma kesediaan ni sidea mangamparhon pakeanni. Tongkus ai na patoluhon ai ma na mambantu Jesus untuk naik hu atas halode ai. Hata Simalungun banta ipahundul sidea, ise do na mangojur ai? Siapa sih yang mengutus mengatakan itu? Anggo nongkan songon halode ai, boi ma tongonta Jesus do marsuruh ai, kan ai do. Tapi na mambaen hiou ai, na mangkatai hu atas pengalaman ai ma na menjawab, pori dong pe tantangan hari-hari berikutnya. Halani ai hita ganupan, pengalaman kehidupanta bersama Tuhan Jesus masa lalu atap sonari on, ai ma modalta, ai ma homa dasarta homa untuk berharap terus-menerus bani pardalanan ni goluhta on. Parlobei humbani Jeremia, ya, nini bani Jeremia ai nongkan, bahenonku ma padan na baru hubani Israel pakon hubani Juda. Selalu gariskon pasal ai. Bani padan na baru on, nini lang dong isuratkon jolma, Naibata do mannahkon pakon manuratkon hubagas atei-atei pakon uhur ni sidea. Idah hita perbedaanni ai, ya. Halani nongkan ai nahkononku ma, suratkononku ma, nini Naibata hubani atei-atei pakon hubani uhur ni sidea. Ai ma padan na baru ai. On ma poin na parlobei. Aha do isi ni padan ai? Anggo bani padan na parlobei ai domma tangkas soal titah, soal holong, tapi sekaligus lang pitah ai, ai ma laho patugahkon Jahowa ai ma Naibata ni sidea, anjaha sidea ai ma bangsa ni Naibata. Ya, anggo bani terjemahan ni sonari ai ma, hita porsaya hubani Naibata marhitei Jesus Kristus, Taningon porsaya do hita bahwa hita ai ma kuria angkula ni Kristus i dunia on. Kira-kira sonai hubani terjemahan ni dalam konteks Perjanjian Baru. Ya. Nini ijon lang ajaran be sidea. Halani aha? Halani Naibata do marhorja. Ya. Mase Naibata marhorja? Hal itekankon bani Padan na Baru ai, ai ma idop ni uhur, rahmat. Anggo rahmat lang ham, lang jolma marhorja, tapi Naibata do marhorja laho manekankon idop ni uhur, rahmat. Ya, ai ma kekuatan na roh humbani Naibata, na marisi hubani pangampunan dosa, hasasapan ni dosa, janah lang be ingat-ingaton hajahaton ni sidea, nini ijon. Hita haganupan, Nabi Jeremia termasuk do otik on nabi futurologi, na mangidah masa depan. Hasintongan lang pala songon na daoh hatahononta, gati iluarhon Jeremia. Hubaen contoh ni piga-piga na tarjadi bani Jeremia. Bani Jeremia, anggo ibaca hita bani bindu 24 ayat 7, nini, bahenonku ma bani sidea uhur na mananda Ahu, gabe bangsangku sidea. Ya. Bani bindu 29 ijai, ada perobahan bani sidea. Naibata mambahen madear bangsa ai. Sura-sura na madear do hubahen bannima, lang sura-sura hajahaton, nini Naibata untuk masa depanni. Aha na boi isobut hanami ijon? Ai ma laho manekankan idop ni uhur, rahmat nongkan ai. Na ija rahmat ai ningon hubungkononta do ai hubani 600 tahun kemudian, pasal Jesus na matei tarsilang laho manghophop hita jolma. Suratkononni do idop ni uhur Naibata ai hubani hita haganupan. Ijai ma ase boi hita marjudika, luluhon Ham ma ahu Naibata. Kristus pokok haluahonta. Halani aha? Halani domma ipataridahkon ambilan on masa depan ai, ai ma idop ni uhur, ai ma rahmat ai, marhiteihon ni Tuhanta Jesus Kristus, na dob matei, janah manggoluh manghophop hita. Ai ma tambahan untuk Jeremia 31, janah anggo untuk Heber 5, domma tangkas banta nongkan ipatugah panditanta soal imam, ya, soal Melkisedek. Ya. Jesus, idah hita memenuhi syarat, goran do ia sebagai malim, sintua ni malim. Halani aha? Mewakili jolma do ia laho manghophop hita, ambil bahagian do ia bani kelemahan ni jolma. Ipilih Naibata do ia, janah idilo Naibata do ia, sedo atas inisiatif sendiri ia. Ai ma hal-hal na taridah bani hamalimon hita ganupan. Panditanta nongkan manggoran songon jembatan do hamalimon ai, lang manembok. Janah on do homa na ipataridahkon Tuhan Jesus bani hita bani ambilan on. Tapi Jesus ai ma sintua ni malim na bolon. Artini, anggo dong malim, i atas ni malim ai dope ia. Anggo dong raja, i atas ni raja ai dope ia, raja sagala raja ia. Anggo nongkan guru, i atas ni guru ai dope ia. Songon sungkun-sungkun ni sintua Simon Silalahi nongkan. Halani ai hita ganupan, Jesus ai ma i atas ni haganup do ia. Ya. Janah Jesus mamake haganup do homa ni ia. Boi do ipake guru, tapi ingat, guru ai ningon marlajar hubani guru na bolon, ai ma Jesus Kristus. Sonai ma hita on haganupan. Juak-juak ni Naibata do hita. Tapi totap ma hita marguru hubani Bapanta na i nagori atas ai. Halani ai, nurnami marjudika ma hita homa, luluhon Ham ma ahu Naibata, Kristus pokok haluahon banta. Nai ma tambahan, terima kasih ma. Ea, terima kasih bani Pendeta Bere Sumbayak. Domma makin talar torang tene. Ai pe hubanta. Ase jumlahta na hadir sonari mungkin ibani na tarida ijon ni 100 halak, mungkin melalui live YouTube gak ni dong gak ni tambahan ni. Hubanta haganupan. Atap adong dope silahkan manambai, manungkun, atau mambere masukan atau kesaksian pasal na opat perikop on ni. Dipersilahkan hubanta haganupan. Ayo. Sintua Jaserlin, tulang. Oh iya. Baik kampa. Iya, lang taridah moderator lah tene. Terima kasih, terima kasih. Ya, maaf, au lang hubasa untuk tanggal 28, tanggal 21 dasa sidonokan tene. Ya. Nah, jadi menurut au sibasaon, ya, sibasaon peristiwa Jeremia. Kalau kita lihat bagaimana kemampuan dia itu berasal dari Tuhan. Berapa kali Allah sudah mempunyai berperan untuk manusia. Kalau kita lihat dari Adam sudah, kemudian pada waktu Musa sudah juga titah Ten Commandment. Kemudian itu juga tidak berhasil, dilanjutkan lagi dengan akhirnya Tuhan Yesus. Ya, kemudianlah Tuhan Yesus sudah, kedengaran do? Lanjut dengan adanya Roh Kudus. Nah, pada saat ini Tuhan mengevaluasi bagaimana hasil dari semua apa yang diberikan oleh Allah. Pecah Israel juga karena mereka tidak patuh. Oleh karenanya Tuhan masih tetap berbelas kasihan. Maka Dia membuat suatu pesan, perjanjian. Janji Tuhan dengan janji kita berbeda. Yang disebut perjanjian kalau kedua belah pihak sudah sepaham dan sepakat. Tetapi dalam hal ini, tanpa mendapat izin dari manusia, Tuhan berani proaktif memberikan perjanjian. Maka ciri khas Perjanjian Baru ini adalah inisiatif proaktif kasih dari Tuhan. Bahasa lain ada yang mengatakan kasih yang reflektif. Yang kedua, ya, ini diharapkan, ya, dipatuhi oleh bangsanya, khusus Israel waktu itu. Ya. Kemudian ini bukan lagi kayak batu diloh, tapi langsung ditanamkan ke dalam hati nurani manusia. Jadi tidak lagi di luar, tapi sudah dalam. Yang ketiga, intinya bahwa Allah adalah satu-satunya menjadi Allah. Tidak ada Allah lain. Yang keberkahan semuanya patuh, ya, dan mengharapkan satu-satunya menjadi Allah yang bisa, ya, membimbing mereka adalah Tuhan. Nah, oleh karena itu, mungkin tugas kita apa? Kalau Allah begitu baik berjanji dengan kita, kita juga harus respon dong dengan janji itu. Ya, perjanjian ini akan terlaksana kalau ada kolaborasi antara janji Allah dengan apa janji kita. Apa janji kita? Pernah berjanji? Mari kita lihat apa yang kita janjikan juga. Bani ambilan. Nah, ini lagi bahwa Allah itu melalui pembacaan kita ini betul juga kekuasaan apa yang diharapkan Yahudi pada saat itu. Ya, simbol raja, simbol nabi, simbol malim. Karena kan ketiga simbol itu mereka mengharapkan komunikasi mereka dengan Allah akan terpelihara. Nah, oleh karena itu dia merasakan juga akan menyuruh, mengharapkan orang bisa menjadi pelakon ketiganya. Maka Tuhan Yesus dilahirkan, diturunkan dengan harapan simbol dia, ya, menggambarkan seorang raja, menggambarkan juga dia seorang nabi, menggambar dia juga seorang malim, akan tergambar. Menjadi persoalan bagi kita, apakah kita memperhatikan misi Tuhan Yesus, sehingga di dalam pesan-pesan yang disampaikan oleh Tuhan Yesus, kita bisa melihat apa keinginan kita dan apa keinginan Allah di dalam misi Tuhan Yesus. Saya rasa mudah-mudahan kita bisa mengevaluasinya. Menjadi pertanyaan, tadi pagi ada ceramah, ya, kebaktian pagi oleh Pendeta Lukito, katanya hikmat di dunia jadi nomor dua. Hikmat nomor satu adalah hikmat dari Allah. Apakah kita juga banyak mendapat hikmat? Banyak. Mungkin kita katakan itu talenta. Tapi ada hikmat dari dunia, ada yang dipelajari, ada orang pintar. Tapi janganlah kepintaran kita melebihi hikmat dari Allah. Anda, saya mau jadi raja alias penguasa, boleh. Tapi jangan melebihi kekuasaan yang lebih kuasa. Anda, kita mau jadi nabi, ya, penyebar berita dari atas sampai ke bawah, boleh. Tapi jangan melebihi kekuasaan Allah. Anda menjadi malim pelayan, boleh. Tapi janganlah melebihi kekuasaan malim ma sebenarnya. Terima kasih, selamat malam. Ya, terima kasih ma hubani sintua nami, Sintua Jaserlin Saragih. Ya, tek adong dope na mangihut hubanta. Manambai, ase makin bahat pambotohta tene. Silahkan. Manambai, manungkun, bersaksi pasal hata ni Tuhan. Sebelum on das hu pandita, sada nari. Anggo dong. Aku ma sada, leh. Ya, John Sariadi, oh. Dong ope? Ah, baik ma, langsung ma. Anggo sila na marsahat, lang tarida ganupan di layar. Ya, terima kasih. Jadi, ya, au adong dua sungkun-sungkunku na parlobei, ai ma mengenai yang disebutkan tadi, ada dua orang yang diutus oleh Tuhan ya untuk mengambil keledai, halode tene. Nah, jadi ketika diminta kepada yang punya, ya kan, yang punya ini langsung memberikan gitu. Nah, jadi na sungkun-sungkun, adong do makna lebih dalam dari ini, apakah itu hanya sekedar bahwa apapun yang diminta oleh Tuhan wajib kita berikan, dan bahkan orang yang memberikan itu sendiri pun tidak disebutkan siapa namanya gitu ya. Padahal sebenarnya boi hatahononta dia punya, bisa dibilang, na iutus Tuhan do na mangindo, bahkan dia nggak lape tanda ini na anggo diihuti hita nongkan ai, tapi dia langsung memberikan saja tanpa ada protes segala macam. Nah, jadi sungkun-sungkun nami, adong do makna lebih teologis ni kejadian on. Nah, ai ma sungkun-sungkun nami na parlobei. Baru na terakhir nongkan ai bani Jeremia. Adong na sangat menarik huban nami, ai ma pasal ketika Tuhan menaruh hukum Taurat dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Nah, ini kan artini Tuhan yang, apa namanya, yang aktif lah ya, bukan kitanya sebagai manusia. Nah, sungkun-sungkun nami adalah, ini kan merupakan kejadian yang luar biasa. Artinya Tuhan sendiri yang menuliskan dalam hati mereka. Nah, sungkun-sungkun ai ma, setelah Tuhan melakukan itu, apakah dampak yang langsung kelihatan hubani bangsa Israel? Halani ijon lang adong isebutkon pasal ai. Terima kasih ma. Ya, terima kasih. Hubani Sariadi. Ya, adong. Ya, anggo lang, on dos ma bani Bapak Pandita, pakon Inang Dipo. Adong sungkun-sungkun hubani Bapak John Sariadi, humbani Lukas pakon Jeremia tene. Ase on dos ma hubani nasiam. Iya, na parlobei mungkin untuk pasal halode mungkin on dos bani Pandita Edwin, pakon uhur ai nongkan on dos bani dipotta panginjilta. Parlobei bere nami panorang bani Pandita Simarmata. Nah, kita Buka ham, Bapak, mic-nya. Mic-nya hamin. Lang tartangar lape, buka ham mic. Lape, lape. Oke. Domma. Domma. Oh iya, dear. Iya, kita ngadong subuh nongkan bani hatorangan ai, hugaris bawahi ketulusan bulus ni uhur mandalankon parentah ni Tuhan i. Anggo bahasa sehari-hari, kepala i komen, ai botoh ham ga ni dong ijai. Halode. Nongkan i atau Pendeta BD, Tuhan itu Maha Tahu. Nah, jadi ai do tene. Jadi na mangihut, ai do suban nongkan ai reflektif hatorangan ai otik, ibagas haporsayaon, anggo na porlu bani Tuhan in do ai. Lang kaboratan. Atene. Ai do soba bani goluhta sonari on, anggo na porlu bani Tuhan in do ini, ha, oke. Untuk Tuhan in, untuk harajaon ni Naibata. Aku na legan-legan. Ai do sebahat sonari, anggo pake istilah donatur, untuk haporluan ni Tuhan in lang adong istilah marugi-rugi. Halani haporluan ni Tuhan in do in. Jadi anggo pala irangrangi hita use, aha na porlu bani Tuhan in? Termasuk bagi tenagata, pikiran, songon na sobut nongkan ai hatorangan ai, ibagas bulus ni uhur hita mamberehon. Halani na porlu bani Tuhan in do tene. Anggo sungkun-sungkun nongkan ai, ya, masih tor ibere parhaludi ai. Lang pala dong komentar na ganjang-ganjang. Nah, garis bawahi hita na porlu bani Tuhan in. Tontu halak na porsaya do hatahon tene, boi mamberehon aha na dong bani untuk haporluan ni Tuhan in. Ai do ase gabe sungkun-sungkun sonari bagas goluhta on, naha do hita ibagas pardalanan ni goluhta on mamberehon uhur, pikiran age sinadongan na porlu bani Tuhan in. Atap maretong do atene. Banggal tu atap sonaha. Perpuluhan ai kan na porlu bani Tuhan in do. Janji ima na porlu bani Tuhan in do. Tapi boi do idah hita anggo ievaluasi hita, adong do laporan janji iman tahun on, 5 tahun na lewat pe lape itopati janjini. Songon hata ni Abang Sintua Jaserlin nongkan ai, gimana kita berjanji kepada Tuhan. Ai ma dihut nami anggo lambin ipaiba hita ibagas pardalanan ni goluhta on, sonaha hita mambere uhur pikiran di dalam ketulusan untuk harajaon ni Naibata na porlu bani Tuhan in do i. Ai do nami piga-piga na boi sebutkan nami marpardomuan hubani pasal haludi nongkan na isebut ni hasomanta nongkan ai tene. Terima kasih, Pak. Ya, lanjut bani Inang Bipo. Iya, terima kasih ma. Nongkan anggo humbani Bapa Dokter Jaserlin, tambahan na maharga ma ai, jenges tumang. Na sihol sobutonku domu hubani sungkun-sungkun ni Bapa Sariapi. Anggo isobut nongkan paboa Tuhan na mannahkon hatani bani uhur pakon na manuratkon bani ate-ate. Berarti Tuhan hadir, Tuhan ada bersama dengan mereka. Sungkun-sungkun, aha do dampakni bani halak Israel? Dob konsi isurat, inahkon hata ai. Iya. Memang secara sejarah lang homa marubah betul uhur ni halak Israel. Bahkan semakin hengkeng uhur ni sidea. Halani ai do anggo bani teksta on ai ma masih paima habuangan bani bindu 39 pe holi baru masa habuangan, dob konsi ai pe homa ase taridah, dob mulak sidea hun habuangan. Artini ai anggo i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea lang iakui, lang iparhatongon na dob isuratkon Naibata, tapi ipake sidea do tong kemampuan, hagogohon, pikiran ni sidea gabe pangajaman bani goluh on, artini dampakni ai, ai ma tarbuang ma sidea. Dunia on ma na manrajai sidea. Gitu. Tapi anggo laho hita hubani kehidupanta sonari, tontu on do gabe barita malas hubanta. Naibata do na manahkon, na manuratkon hatani ibagas uhurta. Pitah bani halak Israel ai, banta do ai sonari. Ase marhiteihon ni ai do lambin iparhatongon pakon ihaporluhon hita marpardomuan pakon Tuhan. Anggo halak Israel lang iparhatongon sidea, lang iahapkon sidea kehadiran Tuhan bani goluhni, hasilni mereka semakin dalam penderitaan yang lebih parah. Ai ma masuk hu habuangan. Ya, anggo bani panorang on, tontu marhiteihon ni Jesus Kristus, na dob marianan i tongah-tongahta, na dob mangajari hita, na dob mambere haluahon banta, marhiteihon ni ai do iahapkon hita homa paboa karya Tuhan do. Horja ni Tuhan do na dong bani goluhta on. Anjaha ai do na patut marmalas ni uhur hita. Ai do na mambahen marmalas ni uhur, marolop-olop, martenger ni uhur, anjaha marsemangat hita bani goluh on. Jadi, anggo ninta sonari, ketika saya tahu bahwa Tuhan na manuratkon, na manahkon hatani hubagas uhurhu, dampakni ai ma lang murah au terpengaruh bani dunia on, tapi selalu tertuju hubani Tuhan simada goluhku, baik bani suka sonai age duka. Jadi anggo bani Jeremia ai sobut, lang ongga rencana ni Tuhan hubani na masambor. Rencana hu hadearon do. Tapi lang mintor haganup halak mangidah hadearon na binahen ni Tuhan. Bahkan dong do menganggap itu adalah kecelakaan. Tapi janji ai hot ronsi sadokah ni dokahni. Marhiteihon ni ai hita na dob manjalo, mangkagoluhkon hata ni Tuhan, mari selalu mendekatkan diri dengan Tuhan, pahamotkon Tuhan bani goluhta on, anjaha baen hita ma Ia totap laho mangajari pakon mamparmaloi hita. Iya, ai ma ni uhurhu, tarima kasih, Pak. Ya, terima kasih ma hubani inang penginjil pakon Pendeta Edwin. On ma sesi na parlobei. Alani dong dope panorang, ase lanjut kita hubani sesi na paduahon. Ase hubanta, ondos ma hubanta, ase dipersilahkan. Marsungkun, manambahi, bersaksi pasal hata ni Tuhan. Silahkan. Ya, otik hubani wakil ketua. Ya. Iya, ya, dob bani sungkun-sungkun ni sintua tanukan, sintua Simon Sidalahi, perlu itegaskon nami tentang nama. Jadi, nama cuma satu, tapi gelar banyak. Jadi clear do ai bahwa Yesus adalah nama satu-satunya yang ada di kolong langit. Itu kata Filipi 2 ayat 10 sampai 11. Nah, bahkan sanggah roh malaikat manjumpahi si Maria, tubuan-tubuan ma ho, baen ma goranni Yesus. Tidak ada nama lain, Yesus. Nah, jadi adong pe on an, on an, tapi gelarni memang bahat. Bahat tumang gelarni. Iya, jadi boi do ibasa-basa hita Bibelta bahwa memang nama Yesus adalah nama yang sangat-sangat memang ditinggikan di antara seluruh nama, domu bani Filipi 2 ai. Jadi tidak, lang paimahon goran na legan be hita i dunia on. Sudah ada nama yang punya kuasa pakon haganupan manowot hubani. Ya, ai mungkin perlu itegaskon nami hubanta ganupan, kalau gelar ya, bahat tumang gelar ni Jesus, Anak Manusia, bahkan anggo Johannes 1 mangkatahon, bahkan Jesus, bahkan bahat tumang. Tapi sahali nari hatahon nami, hanya satu nama, Yesus. Nah, anggo na legan-legan ai gelarna ma. Ada secara singkat sobuton nami domu hubani Yesus tumang, lang sihol masuk hanami hubani hasitolusadaon, lang sihol masuk hanami hujai dope. Iya. Ai mungkin otik tambahan nami domu hubani sungkun-sungkun ni sintuanta wakil ketua resort. Terima kasih ma. Ya, terima kasih Pandita. Ya, lanjut kita. Iya, Bapak mau. Dong na mangihut. Pekka mau sada, Wakil. Ya. Sintua mulai lagi. Pimpinan hun Cililitan dong dope. Ayo silakan, sada nari. On ma terakhir. Ya, baik kama. Ketua. Terima kasih hubani Wakil Ketua Resort. Hanami humbani Heber 5 ayat 5 das hubani 10. Na parlobei bani ayat ni ambilan banta Minggu tanggal 21, isobut do ijai bahasa sintua ni malim do Kristus. Ai sagala sintua ni malim na pinilih humbani jolma, ipabangkit do halani jolma, laho manguras i lobei ni Naibata. Ai igalangkon bere-bere ampa galangan halani dosa. Sungkun-sungkun nami, ai ma bahasa Tuhan Yesus atau Kristus, bahasa malim bolon do ia mangihutkon orde ni si Alkisedek. Nah, bani aplikasi ni ambilanta on, apakah hita sintua na pinilih ni jolma, hita sintua na pinilih ni jolma, marhiteihon ni, ya, periodisasi i kurianta bei. Apakah boi ma hita ikategorihon sintua malim i tongah-tongah kurianta? Bahasa hita ai ma na laho mandalankon hata ni Tuhan Naibata. Naha do posisinta ijai? Apakah termasuk kategori sintua malim do hita, na pinilih ni Naibata marhiteihon hita jolma? Atau memang pitah Jesus Kristus do na boi memiliki predikat sintua malim ai? Ai ma sungkun-sungkun nami hubani Bapa Pandita Resort. Terima kasih. Ya, terima kasih hubani parhanger nami. Sada nari tek adong sebelum mados hubani Pandita. Lang adong be. Ya, ondos ma hubani Bapa Pandita. Iya. Masih lah tertangar. Na parlobei memang pitah Yesus do imam besar. Nah, pitah Yesus do imam besar, anggo masuk hita bani konsep pasal malim bolon bani tradisi ni Jahudi, na laho mempersembahkan korban tahunan di Bait Suci. Nah, lang adong na boi. Nah, jadi masuk lobei hita bani pikiran ni Jahudi sebagai haondosan ni surat on. Haondosan ni surat on. Jadi pitah Yesus do. Tapi anggo masuk hita bani konsep 1 Petrus 2 ayat 9, 10 ai homa, bahwa hita pe ibagas Jesus Kristus domma masuk gabe imamat am orang percaya, gabe malim. Gabe malim. Domma ibere kuasa ai banta homa, domma ibere wibawa ai hubanta, ase boi hita homa dihut mempersembahkan kurban ai marhitei simbolisasi sanggah tarsilang Tuhan Yesus maribak tire ai. Ai mungkin na pertama. Na paduahon, bani panorang Heber adong memang sejarah na perlu ipabotohkon hubanta bani panorang teksta on. Teksta on ai ma tujuanni hubani halak Kristen Heber na hona aniaya, hona pangodoh-odohon. Halani lang tahan, adong piga-piga na mulak use hubani hajahudion. Nah, mulak hubani hajahudion na menganggap bahwa Yesus itu lang malim, nai. Na menganggap bahwa ajaran-ajaran Kristen on nggak betul. Mulak hubani hajahudion na hinan ai. Nah, sehingga halani adong penolakan ni sidea bahwa Yesus lang malim, halani Yesus keturunan Jehuda, hape na ibotoh ni sidea bahwa na boi gabe malim ai ma keturunan Levi. Sehingga laho menjawab on ma panurat Heber mengangkat Melkisedek. Tonggor nasiam lobei Melkisedek. Sedangkan Melkisedek lang adong asal usulni, iakui nasiam do malim bolon. Sedangkan Melkisedek na lang binoto hanjala latar belakangni, iakui nasiam do. Lang keturunan Levi homa on. Tapi mase iakui nasiam Melkisedek gabe malim? Mase homa Abraham ompungta mambere perpuluhan hubani Melkisedek yang tidak jelas asal usulnya? Artini hape, anggo porsaya do nasiam bahwa adong do malim bolon songon Melkisedek, bukan dari keturunan Levi, mari juga percaya kepada Yesus sebagai malim bolon, age pe lang keturunan Levi. Nah, jadi ai ma mase iangkat panurat Heber tentang Melkisedek, laho mambere pemahaman na baru bani sidea bahwa Yesus pe, dia juga malim bolon. Tidak berdasarkan garis keturunan halak Levi, tapi malim bolon na memang diangkat songon na ihatahon, anakku do ho, sadari on do ho hupabangkit nini. Nah, domu hujai bahwa memang Yesus laho mengangkat ai, pemahaman ai, pemahaman on pe das do hubanta. Artinya bukan lagi persoalan latar belakang, bukan lagi persoalan dari keturunan dari sini, tapi siapa pun bisa ketika Tuhan berkenan kepadanya. Jadi adong kata berkenan bani Heber ini ihatahon. Nah, kepadamu aku berkenan. Nah, age pe banta ibaen parhitean ni kuria laho mamilih hita, tapi Tuhan sihol mangkatahon, sedo hanima mamilih Ahu, tapi Ahu do mamilih hanima. Parhitean ni ai ma kuria. Tapi kata kepadanya aku berkenan, saya kira itu menjadi hal na sangat luar biasa banta bani panorang on. Jadi malim bolon adalah memang Kristus do malim bolon, anggo hita malim do hansa. Iya. Lang boi do kita menyebut bahwa kita adalah malim bolon. Lang. Malim bolon ai ma Kristus. Jadi memang salah sada hal na paling rumit bani kitab Heber adalah Heber bindu 7 tentang Melkisedek. Tapi domma ipatugah hanami nongkan otik pasal mase iangkat Melkisedek, janah Melkisedek adong mangkatahon adalah tipologi dari Kristus sendiri. Nah, jadi halani adong mangkatahon, para teolog mangkatahon bahwa Melkisedek adalah tipologi dari Yesus sendiri. Nah, ai ma na sihol sobuton nami domu hubani si Melkisedek on. Andoskon bani Pak Wakil Sekretaris, Wakil Ketua. Ya, terima kasih ma bani Pak Pandita. Adong dope panorang otik nari. Atap adong dope hita na sihol. Sihol berbagi, sharing, manungkun, atau bersaksi pasal hata ni Tuhan on. Ya, ibere nai panorang, anggo lang adong be humbanta, ase iujungi hita tene. Ya, silakan. Ya, jadi lang adong be, iujungi hita ma parsermonanta. Ah, mantap ma i. Mantap ma. Ya. Ya, tarima kasih ma hubanta haganupan, tarlobih nasiam Bapa Pandita nami pakon inang penginjil, pakon hubanta haganupan majelis saresort GKPS Cililitan. Andohar ma na dob itangar hita, iparlajari hita na humbani na opat perikop ai, tubuh marurat ma ibagas uhurta, jala marbuah ibani pambahenanta, ibani pargoluhanta. Ya, jadi sebelum itutup hita tene, ibere hanami holi na parlobei tugas-tugas hubani na opat jemaatta, humbani Cililitan, Lubang Buaya, Cipayung, Cibubur. Dob salosei holi tugas-tugas humbani pimpinan majelis, baru tugas-tugas humbani resort marhitei sekretaris resort, atap adong sipatugahon. Baru holi na manutup parsermonanta hun jemaat GKPS Cibubur. Ase nasiam ma holi marriah, ise holi na manutup parsermonanta tene humbani jemaat Cibubur. Ya, sonari ase ondos ma hubani GKPS Cililitan, tugas-tugas. Ya, terima kasih. Tarbege do? Jelas, jelas do, tartangar do, ya. Jadi tugas-tugas hun GKPS Cililitan, partonggoanta ari Kamis, ari Kamis on patar, untuk sektor 1, 2 pakon 3. Parmasukni ai ma pukul 19, na martugas agenda Sintua Tumbor Simarmata, doding Sintua Marsinus Tambun Saribu. Dua sapat sama Sofia Sihombing. Janah khotbah Pendeta Juniaman Tawar Saragih. Untuk partonggoan ari Jumat, untuk sektor 4, 5 pakon 6. Parmasukni pukul 19 WIB. Agenda Sintua John Sarlison Purba, doding Samas Jantileri Purba, na marambilan ai ma Pendeta Jahenos Saragih. Untuk Minggu, kebaktian tetap live streaming, janah na martugas ijai ai ma agenda Sintua Sonang Paruhuran Sinaga, doding Samas Jimber Marbun, janah ambilan PW Lertina Saragih. Jadi ai ma tugas-tugas hun GKPS Cililitan, terima kasih ma. Ya, mungkin anggo ari Minggu on ndang dong do na marminggu i gereja, tapi dong homa live streaming. Ya, kan na do. Na marminggu ai ma sektor 4, 5 pakon 6. Ya, ya. Oke, lanjut ma hu GKPS Lubang Buaya. Ya, salom, horas ma banta ganupan. Tugas-tugas humbani hun GKPS Lubang Buaya, na parlobei patar ari Jumat, iadongkon do partonggoan rumah tangga ibaen ni gareja via Zoom pakon live streaming. Modelni model A, bahasa Simalungun, na mangidangi ai ma sektor 3, janah na mamboan ambilan ai ma pandita resortta. Hubanta haganup majelis GKPS Lubang Buaya, ase tongtong mangarahkon jumatanganan ni be tene. Na paduahon, ari Sabtu tanggal 20 Maret 2021, adong do acara pamasu-masuon di gereja GKP Subang Buaya. Ipungkah pukul 8.30 WIB. Ai ma Saudara Rega Rinaldo John Judika Sipayung, niombah ni Bapak Budi Arman Sipayung, Inang Rostina Erita Boru Saragih, kuria GKP Subang Buaya. Pakon tunanganni ai ma Atika Elizabeth Siallagan, niombah ni Bapak Edison Siallagan, Inang Sintua Erika Purba Siboro, hun Jemaat GKPS Bandung Timur. Ase kewajibanta do haganup anggota majelis, anggo dong acara na sonon tene, kecuali ma lansia halani protokol kesehatan. Na mangihut hari Minggu tanggal 21, kebaktian Minggu ai ma model B bahasa Simalungun, ambilan Bapak Pandita Edwin Simarmata, agenda Bapak Sintua Upa Sastranata Sipayung, doding Inang Samas Nurlinda Haloho, dua sapaat Bapak Sintua Sarmensius Purba, pakon na mamboan tingting Bapak Sintua Keberson Damanik. Janah hari Minggu homa jam 13, adong do partonggoan bulanan na maposo, pukul 13 via Zoom. Ase na mangidangi, na mamboan ambilan ai ma Inang Pandita Feby Garingging. Domma koordinasi pakon Pandita Resort tene. Ai ma tuga-tuga humbani GKP Subang Buaya. Terima kasih. Ya, Sipayung. Ya, terima kasih. Salam banta haganupan. Ya, tuga-tuga hun GKP Sipayung, na mangidangi bani partonggoan gabungan ari Jumat on, ai ma tanggal 19 Maret 2021, ai ma parambilan Inang Penginjil Wanita Lertina Saragih, paragenda Samas Sabarman Armanto Saragih, sibondoding Samas Rosani Osderia Sinaga. Dob ai, na mangidangi bani kebaktian Minggu tanggal 21 Maret 2021, ai ma majelis sektor 1 pakon 2. Parambilan Pendeta Jaheno Saragih, paragenda Sintua Peri Jason Girsang, doding Sintua Rampe Elmi Purba, tingting pakon tonggo Sintua Rikson Sumbayak, galangan Samas Marantika Damanik pakon Samas Finelita Sinaga. Dob ai, parmasukta songon na somal, untuk partonggoan ai ma jam 6 dope ni, ipungkah jam 6 sore, dob konsi ai untuk kebaktian Minggu songon na somal ai ma jam 9. Na mangihut ai ma partonggoan gabungan bani tanggal 26 Maret, na mangidangi ai ma majelis sektor 3, parambilan Sintua Berdi Karim Sinaga, paragenda Samas Jamahot Ben Saragih, sibondoding Samas Janwin Nerman. Janwin Nerman Saragih, si Damanik hadir do, ija Samas tai. Samas Janwin Nerman. Hadir, hadir. Oh, oke, oke, ya. Jadi, Samas Janwin Nerman Damanik untuk mengidangi bani hari Jumat tanggal 26. Dob ai, na mangidangi bani kebaktian Minggu tanggal 28, ai ma majelis sektor 4 pakon sektor 1, parambilan Pendeta Krisman Purba, doding Samas Bisner, sorry, sorry, sorry. Siparagenda Samas Bisner Hotman Malau, sibondoding Samas Rosmani Elsa Girsang. Tingting pakon tonggo Samas Mesduanda Sitepu, galangan Sintua Elizabeth Saragih pakon Samas Jan Sarman Saragih. Dob ai na mangihut, hubani nasiam hasoman nami pengurus resort, domma ijadwalhon nami homa untuk pembinaan Samas i Cipayung, laksanahononta ma ai ma tanggal 28. Laho botoh aha nasiam pengurus resort sampai sonari bahani lape dong bannami. Jadi, untuk tanggal 28 on, ibere nama pembinaan i Cipayung. Jadi holi markoordinasi na pakon pendeta resort, karena bani persiapan nami pe bani minggu na lewat domma dong bani pendeta resort. Jadi ase boi mardalan horja on tene. Songon tugas-tugas nasiam pe ibaen do pembinaan Samas ipukah bani Februari das hubani April, tapi sampai sonari lape dong. Jadi ibere hanami muse pembinaan, alai nang adong do pemilihan resort, ibere hanami ma pembinaan i Cipayung tanggal 20. Tapi anggo dong ope bahan na laho kirim sian bannami, boi kirim sian bannami, ase boi mardalan ibagas na dear, boi sarupa hita tene. Ai ma tugas-tugas hubannami GKPS Cipayung, terima kasih ma. Ya, holi pasal pembinaan, holi terakhir ijawab hanami. Iba tugas-tugas. Sonari lanjut ma hu GKPS Cibubur. Ya, tugas-tugas hun GKPS Cibubur, silahkan. Iya. Horas bendahara nami, boi do nasiam padaskon. Cek, cek. Masuk do suara? Masuk, masuk. Dear, terima kasih ma banta ganupan. Selamat malam, shalom. Shalom. Tugas-tugas pambanami humbani GKPS Cibubur ai ma, na parlobei, ari Minggu on tetap do marminggu di GKPS Cibubur na terbatas, ai ma na dihadiri oleh PHMJ pakon ni petugas, pakon petugas haganupan ni petugas ibadah, pakon ibadah Zoom live i Facebook. Na martugas ai ma na marambilan ai ma PW Lertina Saragih, na maragenda Samas Johana Simanjuntak, mambaen doding Samas Jansar Alen Purba, warta jemaat Samas Alpen Saragih, pemerhati pakon ni persembahan Samas Sugiono pakon ni Samas Jan Sinar. Ai ma untuk na tanggal 21. Na untuk tanggal 28, na marambilan Pendeta Juniaman Saragih, paragenda Samas Robin, doding Sintua Marlinsen, tingting warta jemaat Samas K. Dedi Purba. Tukin, sebelum ilanjut, dong do Samas Bang Robin, dong do kan? Hadir, hadir, hadir. Ase persiapkon ham holi untuk penutupan, Bang. Samas Robin Garingging. Ya, domma ya, terhon, domma, ya. Ya, pelanjut hanami. Ari Jumat on, hanami GKPS Cibubur tetap do mangadongkon partonggoan gabungan melalui on Zoom. Na martugas ijai ambilan Pendeta Juniaman Saragih, paragenda Samas Jansar Alen Purba, na mambaen doding Samas Dear Saragih. Ai ma mungkin dong na perlu tambahan mungkin, benge bulak nami borhanger. Terima kasih. Ya, terima kasih ma bani bendahara kuria nami. Tambahan da saotik untuk partonggoanta tanggal 26 bulan Maret. Tong gabungan hita holi na mangidangi ai ma sektor opat. Ai ma humbannami Cibubur, terima kasih ma, holi na manutup. Ai ma humbani Samasta, Samas Jansar Alen Purba. Oi. Ya. Ya, terima kasih ma. Tambahan tugas-tugas hun Cililitan tene, hari Jumat on tanggal 19 Maret. Dong do pamasu-masuon marhajabuan, ai ma Samas Parulian Sinaga pakon tunanganni Irawati boru Munte, ai sebagai tambahan dai. Jadi sonari ondos ma hubani sekretaris resort, atap adong sipadaskononmu sekretaris, silahkan. Ya, horas banta ganupan, humbani hanami pengurus resort na parlobei na sihol sipadason nami ai ma jadwal sermon hadomuan tene. Jadi iadongkon do homa sermon hadomuan bani hari Rabu tanggal 24 Maret 2021, minggu na roh. Ai ma na laho manangkasi ambilan Kamis Putih, Jumat Agung, pakon sibasaon bani Paskah 4 April, pakon Paskah na paduahon tene. Jadi adong opat bahan untuk sermonta minggu na roh. Ipungkah jam 19 WIB. Dob ai na paduahon, irencanahon hita do homa bani ari Sabtu tanggal 27 Maret 2021, ai ma sidang resort. Rencanani iadongkon i GKPS Lubang Buaya, ipungkah jam 9 WIB. Jadi halani pandemi Covid on, mungkin holi hanami pengurus resort, sonai homa ipangindohon hanami PHMJ opat jemaat pakon haganupan pengurus seksi tingkat resort, ase hadir bani panorang ai i GKPS Lubang Buaya, dob ai hasoman anggota majelis jemaat na humbani opat jemaat, ase boi mandihuti via Zoom pakon live streaming YouTube. Jadi mungkin porlu holi ikironihon hanami pakon sekretaris jemaat Lubang Buaya pasal live streaming on tene. Terkait teknisni ase boi mardalan ibagas na dear. Ai na paduahon, na patoluhon terkait hubani edukasi SAMAS. Jadi memang bani rapatta na parpudi irencanahon bani Februari pakon das hubani April 2021. Tapi halani on dope dapot panorang, jadi edukasi SAMAS ai holi adong ibahen onom hali, janah bani minggu on holi ikirimhon hanami jadwal-jadwalni. Na parlobei holi ilaksanahon bani tanggal 3 April 2021, ari Sabtu, jam 3 WIB, dob ai patarni ari Minggu tanggal 4 April 2021, dob ai adong tanggal 11 April pakon 18 April. Dob ai bani sesi terakhir adong sesi konseling atap pe wawancara tene. Na dihuti full timer pakon PHMJ hubani SAMAS na domma sada pakon dua periode. Dob ai ijai irik pembagian formulir. Jadi ijon ibaen hanami catatan, bani bulan April on boi do ilaksanahon ai ma rapat majelis jemaat tene, janah pembagian formulir hubani SAMAS na domma sada pakon dua periode untuk memilih gabe SAMAS atap gabe sintua. Jadi memang iusahahon hita do ase bani akhir April, mungkin terakhir ai tanggal 24 April domma selesai ganupan edukasi SAMAS, janah domma iisi formulir oleh SAMAS na sada pakon dua periode, sehingga bani bulan Mei atap pe akhir bulan April domma boi ilaksanahon panabalon tene, panabalon sintua atap pe panabalon SAMAS. Mungkin ai ma humbannami, atap adong tambahan humbani pendeta resort atap pe wakil ketua. Terima kasih. Manungkun hanami, boi? Ya, welcome. Lang nongkan ai itangar hanami tugah-tugah hun GKPS Cibubur, partonggoan pendeta ya mendoman ini na mamboan ambilan. Ari Jumat do tong ai? Ya, domma kompom sintua nami, martugas sampe pendeta i bani nasiam kan. Jadi domma kompom lakon ai pokokni pendeta i, dong salah aha, salah miskomunikon. Santabi, santabi. Pardame-dame nasiam ah. Anggo lang rupa ampe padua hita hape. Siap, siap, siap. Aman, domma aman. Ya. Kasih. Ya, domma clear ai pasal na martugas ai. Clear, clear. Ya, lanjut dong, sekretaris. Tugas-tugas ni sekretaris resort na kuni ai, na paduahon ai. Tanggal 7 Maret atap 7 April? 27 Maret. Maret. 27 Maret. Hari Sabtu. Bulan 3, 2021, pertemuan anu kena iki. Sinode. Sidang resort. Sidang resort. Nah, hadir ijai. Sabtu rapon, ibaen GKPS Lubang Buaya, nah hadir ijai hita holi pimpinan majelis, humbani opat jemaat, baru pengurus seksi kategorial, humbani pengurus resort. Ai ma holi na hadir ijai, jadi hasomanta na legan holi mengikuti melalui live streaming atau melalui Zoom. Nah, ai ma. Oh. Ya. Ya, terima kasih. Ya, berarti sahali tingting ma i. Sahali masuk tingting. Surat domma Jumat na lewat, Pak Sekjen. Waduh. Ya. Ya, hubani sekretaris resort atau polisi yang masuk mana resort butuh kita nih. Ya, pasal jadwal nami Cipayung, alani hita on haganupan nangkin domma mambaen jadwal. Terlebih bani jadwal pembinaan ni nasiam i resort, bahwasani jadwal nami rapat majelis tanggal 10 do. Hape idokkon nasiam nangkin pembagian formulir ai ma tanggal 24 April. Halani adong ma tik tene. I Cipayung kebetulan bani awal bulan Mei, adong ma samas nami bani periode 2015-2020, ia pas ma umur ni 60 tahun. Ulang gabe aturan on, aturan na baru on, lain terlambat nasiam mambaen pembinaan, terbentur holi samas nami on, lang boi ipilih gabe sintua atau samas. Halani domma berumur ia di atas 60 tahun. Untuk mengantisipasi ai, alani on jadwal na mundur do on, lang sesuai bani jadwalta, ai do masih bani penjadwalan nami i Cipayung, tanggal 10 do hanami rapat majelis. Naha pasal ai, alani ase sarupa hita, alani dokkon nasiam nangkin pembagian formulir pe nasiam domma tuhon, kan ai do kan? Naha do hanami Cipayung na domma i rencana nami maju ke depan. Langsung jadwal na domma ipatugah nasiam ai, alani hanami tarpaima lalap bani jadwal nasiam, alani mulai Februari do ni pembinaan on, tapi sampai sonari domma lewat pertengahan Maret, lang adong dope ni terlaksana. Ase boi nasiam marbalos. Terima kasih ma. Ya, jadi tutup ma ra lobei, holi ma diskusi hita pasal on. Ya, nah. Holi salosei sar mo hita mardiskusi pasal on, sonari langsung. Ya, ya. Alani ganjang dong bahas sonari, tutup kan? Ma lobei, tutup ma lobei, ya. Ya. Ai tugas-tugas pe nokon ya, penjelasan tugas-tugas. Kam. Ya, oke. Jadi anggo sonai domma salosei tugas-tugasta, nangkin anggo misalnya untuk sinode resort domma ipatugah tanggal ni pakon ianan ni, anggo verifikasi ai internal pengurus resort dai holi panorang ni, domma itutuhon tempat ni ija tene. Hum bendahara resort, adong tugas-tugas niam? Ya, lang marbalos anggo pas, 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 pas ma pas. Pas, ya, terima kasih. Jadi holi salosei hita sermonta on hubani alani dong nangkin ai na sihol sidiskusion pasal pembinaan ai, ulang tertutup hita tene. Humbani hita pimpinan majelis, ase boi sadari holi sekalian untuk acara pembinaanta. Jadi sonari ondos kanai hubani Cibubur, ase itutup ma parsermonanta. Atap adong sitonggohonon. Ase ipatugah. Humben nami ya, GKPS Cipayung, keluarga Abidin Damanik, sonari lagi berduka, lagi iboan huta almarhum ai, nongkan ikuburhon. Ase keluarga tinading ni bodas tarapoh. Sama John Freddy masuk kai kan, domma kan? Ya, ya, sama John Freddy pakon keluarga ya, Nyonya Abidin. Ya, ya. Macatat hama kan? Keluarga Abidin Damanik tene. Ya, ya, pakon Nyonya, keluarga Nyonya Abidin. Freddy sarupa dai niombah ni. Oh, ya. Ai dassa tene. Bennami Lubang Buaya. Halo. Ya. Ya. Lubang Buaya. Tolong itonggohon sada pemudi nyombah ni kuria, ai ma Yuni boru Damanik. Yuni boru Damanik. Ya, lagi iopname, anggo kabar terakhir lape sadar sampai sadari on di Rumah Sakit Adhyaksa. Alai tabrakan kendaraan. Oh, iya. Ai ma na parlobei, na paduahon Bapak Sintua Osnen Simarmata. Osnen. Osnen Simarmata baru salosei operasi nongkan ai. Ai ma bani Lubang Buaya. Terima kasih. An Cibubur, sama nami. Ya. Nyonya Sintua Ramenson. Oh, iya, iya. Lagi buritan di rumah sakit, sonari lagi rawat di rumah sakit RSUD Cipayung. Ulang salah. Ya, RSUD Cipayung. Ya, dear tene. Tutup hita ma parsermonta sadari on. Lagunta humbani doding Haleluya nomor 353. Haleluya nomor 353. Domma nangkan ai. Bait 1 tambah 2. Lagu ni Marsora do Tonduy ni Tuhanta in. Dodingkon hita, sada, dua, tolu. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar itulak Ham in. Sai tanda dosamu, sopotkon ho ma, holong do ateini, isasap do in. Bait 2, marunduk ni uhur, sopotkon ho ma, pambahenmu na jahat ampa jukatmin, ondoskon bai Jesus bulat dirimin. Tongtong ma sai dingat pakopkop ni in. Pasonang hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, parholong ni atei anjaha paridop ni uhur banggal, tarima kasih pakon puji-pujian sombah nami Bamu Bapa, halani idop pakon holong ni ateimu, iramoti Ham goluh nami das bani borngin on, Tuhan. Tuhan, domma itangkasi hanami hatamu, ai ma marhitei sermon nami borngin on, Bapa. Ai ma na gabe bohal nami, na laho mangidangi melayani i jemaatmu, Tuhan, janah boi hanami margogoh mandalankon horja nami, janah boi aplikasihon hanami bani kehidupan nami sehari-hari, Tuhan. Tuhan, martonggo homa hanami Bapa, ai ma bani juak-juakmu marhitei pandita nami na mangajari hanami borngin on, Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea, Tuhan, ronsi keluargani, hasehatonni, Tuhan. Ham ma tongtong marmudu-mudu sidea, Tuhan. Tuhan, borngin on, Tuhan, martonggo hanami haganupan bani rencana-rencana jemaatmu, tarlobih jemaatmu Resort Cililitan, ai ma jemaat Cibubur, Lubang Buaya, Cipayung, pakon Cililitan, ija pe sidea marianan sonari, Tuhan, ibagas Pangindo nami bagas panramotionmu hanami ganupan Tuhan. Tuhan, secara khusus hanami martonggo hubani keluarga Abiden Damanik, Tuhan, na saat on itangar hanami ai ma na lagi berduka Tuhan. Tuhan, sonari boto Ham do sonari ahap-ahap ni sidea Tuhan na lagi berduka. Ham ma tongtong ma pargogoi sidea Tuhan. Bere Ham ma ketabahan, kekuatan na humbamu Tuhan. Ronsi rencana-rencana keluarga ni sidea, ronsi ai ma keluarga ni Tuhan, ronsi acara-acara paradaton na mardomuan hujai Tuhan, Ham ma tongtong na bastu bani horja rencana-rencana ase dear torsa ganupan Tuhan. Tuhan, martonggo do ma hanami Bapa, ai ma bani pemuda na maposo nami Tuhan, hun Lubang Buaya Tuhan, ai ma Yoni boru Damanik, na itangar hanami sonari na lagi opname Rumah Sakit Adiaksa Tuhan, halani Ham ma tongtong mampargogohi Tuhan, mambere hamaluhomon bani hasehaton ni Tuhan, ai ma na itangar hanami halani na halani kecelakaan Tuhan. Tuhan, ronsi sintua nami Osner Simarmata pe Tuhan, na lagi opname baru operasi Tuhan. Ham ma tongtong mambere pemulihan na tarsulur Bamu Tuhan, ase boi beraktivitas songon na sedia kala ni Tuhan. Janah itangar hanami homa ni Bapa, jemaatmu, ai ma Nyonya Sintua Ramenson Munte Tuhan, na sonari tangar hanami na tibal i Rumah Sakit Daerah Cipayung Tuhan. Tonggo nami Tuhan, ondos Bamu ma keluarga na manjagai si ronsi inang nami on Tuhan, boi podas malum humbani hasehaton ni Tuhan. Tuhan, martonggo do ma ni bani jemaatmu sidea marianan Tuhan, na mungkin sonari na ibagas pergumulan, baik pe ai pergumulan ekonomi, na pasikolahkon niombah, Ham ma tongtong na gabe batar-batar nami, na gabe haposan ni uhur nami Tuhan. Tuhan, ondos humbamu ma tongtong goluh nami ibagas panramotionmu, balosi Ham ma tonggo nami on, na ipondos hanami marhitei goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, janah riap ma hita martonggo songon tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon pasasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma. Salom. Horas ma. Salom. Terima kasih ma. Horas ma. Horas. Salom. Horas ma. Salom. Ya. Terima kasih. Horas. Terima kasih ma. Nasiam terlebih. Horas. Selamat malam. Horas, horas.